Alleluia. Atgyfoddodd Crist, atgyfoddodd yn wir, alleluia. Mae'n bwysig, bwysig iawn i pob un ohonyn ni yn y dyddiau hyn i roi yn ymddiried unwaith eto yn y Duw a atgyfoddodd Iesu o'r marwolaeth. Neges y Pasg yw mae'n posib yn ymddiried Duw pob amser, ym mhob man ac yn y pob amgylchiadau. Heddiw, mae'n posib ddwaid, Alleluia, atgyfoddodd Crist, atgyfoddodd yn wir, Alleluia. Heddiw, dwi'n mwyn ddwaid diolch yn fawr iawn i bob un ohonoch chi sy'n yn parhau gweithio fel key workers. Diolch, diolch, diolch yn fawr iawn i chi gyd, sy'n gweithio galed i gadw ni yn diogel ac yn iach. Da ni'n diolchga iawn iawn am popeth a dych chi'n gwneud. Diolch o galon. Fan da ni'n dallu unwaith eto at gyffodiad Crist, gawn ni edrych i'r Iesu, a'n gwredwr at gyfodedig, ac yna'i ofni ni i helpu ni yn ymddiried Duw a'n tad nefol, ac yn iffyddhau gochmynyn bwysichach Iesu i garu a'n gilydd. Dwedodd Iesu, carwch a'n gilydd, fel dwi wedi'ch carw chi. Yn y dyddiau anodd, gawn ni'n dysgu ymddiried a'n gwredwr at gyfodedig Iesu Grist ac yn caru a'n gilydd. Alleluia, atgyfoddodd Crist, atgyfoddodd yn wir. Alleluia.